X2 bang an so e X3 bang ke so pik a dom chun e la bang ki jo so an e bang lo lo chicken thing da do lo oke pasta tisu kamu gitu nampak lang nama di cuci pangcing ko so pik ah so ang dili ng churang ko ang pakrak yan ang samong na group